Amin. Terpuji Tuhan ta, hari demi kita sabda nomor 10 ayat 1 dulu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tu mapalangi dohot tanoon. Amin. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sadiri usososogot di biru-birukku jalaluakku nasida. Songon pangaluli ni parmahad di punguan na ganupari, uji di tonga-tonga ni biru-biru akan mapari ibana, sosoni ahu mangalului biru-biru kusogot. Haleluya. Artang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami sa leleng nileleng na asin ni rohamdo na mga romtihami siyan na selaw nuro rasira nuaing jala asin ni rohamdo na mga lihod barita na uli gabi hanguluan nami siya asima roham sa buhay marohan nami jala lihod todim na badiyay asa hutu sihami sude panugunugum doh pabahenam muna balgay payan mahatam di bagasar rohan nami asa mardame jala sonang hami jalalam ibaru rohan nami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Terpuji Tuhan ta marid demahita.
Patik ni debata di minggu tersadadon ima patik paupaton doh lapatanna sonoma duduk di sini. Patik paupaton. Ingot hamu apa badehon hari minggui. Di nano mari mak ulahamu nasa siulamu alai anggur hari papituhoni hari paderen ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo nasa dari i manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposob boru-boru. Rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe na mangabati hutam. Adi nanom ari rodi topade bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maredit doi bana di ari papituhoni di bahini do umbahan na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paderan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni ordo ikut di habari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asal unang tuis rohatta diajar nasian hata ni debata ikut badia do hata ni debata di rohatta jala ikut ringkas rohatta tu mangion do mangguruhon iro sahna atong rak mangidogo go mahita tu Tuhan debata mangulahon na partu patiki ale Tuhan debata saya pargugo mahami mangulahon na partu patikmi amen. Tapuji tu hatta mared de mahita. Tato potima rusat tanah gudang itu adupan nirbata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Marak pigahali hami rotu jolom hilala hami rikot do asin roham disalut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jojod do hami manibilsian akadalam munabadiyay songo biru-biru na lilu. Sa unak pabali hami siya jolom alani dosa nami i. Ay dang di alomor roham hamatian nyak tapardosa. Alay hamu baon ni rohana do lomo ni roham asamangolu. Siya sama saluhut hagiduhon nami do panglasan nami marhite-hite pangulu nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sa pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangiot dot hagogo nito di purbadia asa tarapur situturo hanami manjoho asa patun tigor jala dolat hami marpangalaho bain hasangapod digarmu na badiai amen. Baga-baga ni debata taringot tesesan ni dosatta satok kiddo hutadi konho alai papungok kumahamu muse marhite-hite akka asini roha godang taga di parpiani murukku hutabuni bohuk kisatok kimbarado ponho alai marhite-hite dengan bahasa saling leleng na asiakku ho ninna Jehovah si paluho hasanga pemadi debatana di kijang amen. Kapuji tu hatta maredemeta.
Hatani debata episteli perminggotta di bagas sadeon ima dari San Johannes bidu 10 mamukasian asapul sada 1 marsori soreng mahita majahasa. Parmahan nadinggan doanggo ahu di syahon parmahan nadinggan ido hosana humokok akka biru-biruna. Asi panganggaji doi bana nasosu marihon akka biru-birui. Songon amai na mananda ahu jala ahu mananda amai jala husyahud do hosakku humokok biru-birui. Ino sahakna mertua do halak na tumangion hatan dirbata jala na peusa. Amin. Tapuji tu hatta maredde mahita. Tahatidak pemaha taha porsyatay songon na dinahindak ko dinungat ta sa porsyaw di sadok portibion ra mahita maddok aw porsya di debata Jehovah ido ama pargogo no satu dosan na tumapalangit do tano aw porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinuhun ni si Maria nagabe-gabe seton di purbadia adorak sabubuhan Ido tuhata na tumam na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajan do ibana di hau pinorsilang na tuat tuban watoru deng ditanom na mulak maulu dari patuluhon na manait tu surugo la hundu tu siya mendebata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pe mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi purbadia jala adok sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akka nabadia do dia sesadi dosa do dia taina mandok mulak mangulu sogot daring nihala ang mate
do dianguluan na sudah. Amin. Tapi kema edde puji-pujian san pungon ina Esther diuduti mamuse pungon ama salom.
Tapi kematik tinda maragam di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sa luhutna. Tapa ihut-ihut matiting na maragam di Minggu 10 Juli 2026. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sa darion ima Minggu papituhod dung Trinitatis lapatanna hasitolu sadaun ni debata. Topik Minggu ari parolopolopon di bangso ni debata. Nabaduahon hari taut tu Minggu tanggal 26 Juli 2026 sian sektor Efesus. Di Minggu pukul 7.30 keluarga S Sinaga Boru Manalu. Di pukul 10 keluarga D Siregar Boru Siaturi. Di pukul 10.07 Sardias Pangodian Sianipar Dohot Frehana Tigana Putri Boru Sianipar. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30. Di tanggal 26 Juli 2026 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napapaton amplop resot. Di Minggu sadarion 10 Juli 2026 patupaot taru papungu amplop lau manupahi pakobasion tu resot. Tapasahat mai rapdohot pelian napaduahon. Napalimahon dana nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 di bahasa-bahasa hotuata dosa dana boru di keluarga ni Amata Juanto Munte inang dina boru marbun sian sektor Kolose kipas doda danaki suang songoni nang natorasna. Di hari Selasa 14 Juli 2026 di bahasa-bahasa hotuata dosa dadak danak bawa di keluarga ni Amata Abram Benaya Partahi Pardede inang Triana Pidayanti Boru Situmeang sian sektor Filipi hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napaonopon kegiatan parguru malua. Di hari Minggu sadario 10 Juli 2026 pukul 14 di Patupa ibadah inaugurasi dan pembasuhan kaki. Khususoi hami matusude ya nakon nami par guru malua dohot natoras sareta mad dohoti ulaone. Napapituhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa 21 Juli 2026 di sektor Judea di keluarga P Tambunan Boru Sitorus, di sektor Kanaan di keluarga B Gultom Boru Pak Pahan, di sektor Galatia di keluarga Nonya Sihombing Situaha Boru Tapobolon, di sektor Filipi di keluarga N Sitinjak Boru Sinaga, di sektor Philadelphia di keluarga J Simbolon Boru Sianipar. Di hari Rabu tanggal 22 Juli 2026 di sektor Sion di keluarga D Tapobolon tarsurak di si inang Boru Simajutak Satikosna Boru Nabitupulu. Di sektor Betania di keluarga Situa Omanulang Boru Nabitupulu. Di sektor Roma di keluarga Hasitumorang Boru Hasugian. Di sektor Nasaret keluarga N Limbong Boru Lubar Raja. Di sektor Kolose di keluarga A Sitohang Boru Raja Guguk. Di sektor Bethlehem di keluarga J Nainggolan Boru Simanjuntak. Napawaluhon gotong royong kebersihan gereja. Di hari Senin 20 Juli 2026 Manang Marsogot di Patupa do gotong royong kebersihan di gereja tahun namar tugas do gotong royongi ima sektor Philadelphia do sektor Sion dimulai pukul 10. Napasiahon rapat pengurus seksi paropuan di hari Senin 20 Juli 2026 pukul 10.05 Manang pukul 3 botari di Patupa do rapat seksi paropuan do sude pengurus BPH punguan paropuan nani uluhon ni Dewan Koinonia maringanat di serbaguna lantai sada. Kusungguli hami matu sude pengurus SPH do punguan Korina asareta maddohoti rapoti.
Napa 10-hon pertangyangan parhalado dohot keluarga. Di hari Senin 20 Juli 2026 pukul 10 pitu manang pukul 5 botari di patu pada pertangyangan parhalado dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Kusungguli hami matu sude parhalado dohot keluarga asareta madohoti pertangyangani. Pasapuluh sadahon pertangyangan seksi lansia. Di hari Kamis 23 Juli 2026 pukul sia dipatu pada pertangyangan seksi lansia di sektor maringana di bagas ni keluarga UM Raja Guguk Boru Sinaga sian sektor Nasaret. Husungguli hami matu sude lansia asaret tamat dohoti pertangyangani. Pasapuluh dua hon acara makatidakon haporsiaon manang peneguhan sidi. Di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 nanang roon, tapatu pada acara makatidakon haporsiaon manang peneguhan sidi, tu 37 halak ianakon ni huriata nong madohoti pargurua di bagasa sataonon. Domu tu acarai hupaboto kami majadwal masuk parmingguon. Parmingguon manogot, na biasa pukul 7.30, gawe pukul 7 pagi. Parmingguan arian manang siang na biasana pukul 10 dimulai ma pukul sia 30. Masih pawam mahita tu akadongata taringo tu peruhat jadwali. Napa 10 toluhon sakramen ulaun nabadia manang perjamuan kudus. Di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 naneng roon dung sipul parminggu pukul sia 30 dipatu pada sakramen ulaun nabadia manang perjamuan kudus tu akai ianakon naung makatidakon haporsiaon rap dohot natoras. Saplopat ibadah minggu keluarga. Di hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 naneng roon tapatu pada ibadah minggu keluarga. Marhite narap hudul sada-sada keluarga natoras dohot ianakon nama dohoti parmingguon. Khusus di parmingguon arian dipatu pada acara makatidakon haporsiaon manang penengguhan sidi. Alani i tak kondisihon ma parhudulta sopola mangorui makna ni minggu keluargai. Khususoi hami matuhita nasahuria asata arahom ma akayanak kota madohoti parmingguani. Jala di ibadah keluargai dang dipatu pakor. Pasapulimahon amplop pesta tahun transformasi dohot gotilon. Di hari Minggu tanggal 26 Juli naneng roon di ibadah minggu keluarga patupot taro papungu amplop keluarga pesta tahun transformasi dohot pesta gotilon. Tapasahat may sian ias dohot lasne rohata. Pasaplonopon titing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeom ma Frans Adiputra silalahi sarjana teologi. Sarjana teknik. Anaknya mata Insinyur Douglas Pandapotan silalahi nahinan. Tubuni Inata Junior Maplindo Borumani Huruk, alamat Jalan Apel Tolu, Blok A Onom nomor Pitu, RT 2, RW 12, Komplek TNI Angkatan Darat, Sukamaju Baru, Tapos, Huria, HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sian Sektor Judea, Dohot Nanaing Oroana, Della Boru Lubis, Sarjana Pendidikan, Boruni Amata Bubung Lubis, Tubuni Inata Linda Boru Simanjuntak, alamat Jati Jajar RT Pitu RW Tolu Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sian Sektor Bethlehem. Nung ngamarpadan manang martupol nasida na di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 di HKBP Cimanggis. Di pasu-pasu di hari Sabtu 25 Juli 2026 pukul sia di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Pasapuluh pituhon torop ni ruas nama dohoti parminggu tanggal 12 Juli 2026 700 sia puluh 6 halak. Sapelalu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 35 halak
ulang tahun pernikahan pitu kepala keluarga. Padita doho parhala doha ke Becumanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan. Periode tanggal 21-26 Juli 2026. Hatani debatana pasikopolas ni rohamuna tersurat di pesalmen Biddu 37 ayat 4. Jala halo mohon Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangi done roham. Pasaplusiahon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasa mingguon onom kepala keluarga godang na 1.600.000. Napa 20-hon pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godang na 2.350.000 rupiah. Pa 20 sadahon kewangan huria. Huria 10.820.375 rupiah. Pembangunan manang sadabe 1.812.425 rupiah. Sentralisasi manang pusat 2.604.200 rupiah. Jumlah 24.237.000 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang salah redak siak kapeliani asa dihubungi matu parhalado radedo kami lau padengkat tosa. Moleate pasahat kami tu sudah ruas naung pasahaton pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial huria sahat tu bulan Juli 2026 dohot hamauliateon. Tuakan naso pasahat todope taingok maamang dohot tamuinang makarikoton pasahat tosa ganuk bulat tu huria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi naso hujaho kami suang-suangni nang titing parhepengol lengkap boy mata jaha di harotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR code naung rade di bangkut tabe suangni matiting namasa do spamasaw di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhata mapiliani bain sangap di guarna. Amin. Tapi kema lagu puji-pujian son remaja.
Tapuji matu hatta marede mehita sabuk kode nomor 382 uhuk mata papumu pilihan sada A no sada B. Taideo ma ayatolu. Maria,
Horas madita sarhutna. Hatane dibata diobason ima sian bukuni si Ester. Ester bindusia mamuka sian ayat 10 sada. Rodi ayat 10 sia. Songono mahatana. Laos diari na sasadai sahat do bilangan ni jolma akana binunu ni di bagasan huta susan tu arupan ni rajai. Dungini rajai ma tu si Ester jolma nai nunga dibunuh halak Yahudi di huta susan 500 bawa. Direde pondo hot na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahena sida di luat ni rajai akana asing. Jala ahado pe pangiduamu ikon leono doi tuho. Jala ahado pe sihol ni roham ikon pasau todo. Dungini na si Ester ma molo tungdenggan di rohani rajai. Sai di loas rajai ma nang marsugot halak Yahudi akana disusan mangulahon hombar tu pareta sadarion. Asa digatung nasida na 10 anak ni Haman i tuahu. Jadi dikon rajaima ikon songoni bahenon paretaipe di lehodo di Susan. Jalana 10 anak ni si Haman digatukod doi. Nang diari 10 opat bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akkana di Susan. Jala dibunuhi di Susan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akkana diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak nama kagigi hon nasida pitu 5.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Ima namasa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 10 opat bulani. Gabe dibahe nasida mai ari panggalangan dohot las niroha. Alayanggo halak Yahudi akana disusan marpungu do di hari 10 tolu dohot 10 opat. Jala marhasonangan di hari 15 bulani. Jala dibahen mai ari panggalangan dohot las niroha. Dibaheni anggo halak Yahudi akka na maringan di akka huta pagaran ari 10 opat bulan Adar. Di bahena sida ari las niroha. Panggalangon dohot ari raya las masih piringan nasida disi ganup tu ale alena. Ima sahatna. Ester ima perempuan Yahudi naung gabe soripada hasuluan ni rohani raja Ahasweros. Dibahen debatado ibana laho pabalikon nanaeng si pamasahon ima raja Haman. Asa rencana ni raja Haman bohama paredepon membunuh sude bangsoni si Ester unang adongbe nasida. Alai hombar tu patik ni raja ala pangiduan ni si Ester tersurat asa naing parende posa sude halak Yahudi alai gabe balik sado gabe ro patik ni raja Ahasweros tu sude luat ni nani rajaanna di luas rajai halak Yahudi manang di huta dia pe marpungu
panguluhon rohana sida Uhud mangarotokon mabunuh dohot mangagu nasah wasuni bangso manang isini luat akka na pasosak nasida. Diari Nabi Nuhul na nipur ni si Haman gabe ari parendepon halak Yahudi. Laos disido takas ari malua nasida jala diloas parendepon akka manang mambahen na jatu nasida didok dibunui halak na makagigihon nasida 75.000 halak. Oma nani ni panurirang Yesaya bidu 55 ayat 8 ayat sia. Dada pikirakku pikiran muna, dada dalaku dalan muna. Songo timbo ni langit, songo nima pikiran ni di bata. Yang go di pikiran ni si Haman asa paredepon dibunuh masude bangso ni si Ester. Alai alaha ulion ni si Ester. Hasereponna jala sai diingot ibanado martuhan gabe jadi sorry pada ni Raja Asweros do ibana jala hola madok si Ester asa halakima di paredepon ima si Hamad do sudi aka keluargana laos balik sadu memang gabe ido namasa di Raja Haman gabe terbalik do songon na di pikiran ni Raja Haman dan saut dibunuh halak Yahudi bangso ni si Ester. Ala dipakai debatado si Ester laho paluahon bangsonai. Nang pe marulak-ulak amang inang roh sibolis nang mabunuh halak Yahudi alai nang pe songoni matua sai di pamanat jala diramoti debatado bangso na ni Asia nai marhite tangan ni debata marsuru memakai si Ester lau paluahon bangsui atik pe sai jot di porso bangsui alai sai toktong do ibana mangaramoti bangso nai si Ester ma parhitean paluahon bangsonai. Jadi ditada debatado bangsonai. Ima songon diendeta 120 alu. Ditanda debatata na diibanai na met nang na balga dina sa terus kamu goloa sona nang sa dasia ni dito gudo sudena Tuhan sona ngani nito gudo sudena Tuhan sona ngani dakya debata manugu-nugu hamu ruasna laho tunapait alai iko dalanan muna jumolo hapaitoni asa ro tulas ni roha
songoni do bangso ni si Ester halak Yahudi nanaing parendepon yang binunu ni si Raja Haman. Alai dipakai debatado si Ester paluahon bangsona halak Yahudi. Alani hauliona, alani haserepona, alani namar Tuhan diingot ibanado adong do debata. Debata paido nganmi. Debatane dipakai Raja Haman alai hagogoonna huasona nanaing marromo-lomo tu bangsa Yahudi alai dang sakapmu inna debata alai ikon sakappu dang pikiranmu alai ikon pikirakku inna debata dang boy saut sude aka rencanam ikon ahudo patuluson sude aka rencanai. Makanya jangan sekali-sekali kita mengandalkan pikiran namang inang. Nang petimbus kolata, unang ta pikir jago hita, salah, hati-hati. Sonangdo portibion, boha asa holang parsaurat tadohot debata, alani olo lupa hita na say mangodol hot debata waso ni debata na laho mangulahon akka ulot ta sigado pari dakke hita manangnya ko pinoparta asa aha na sinakapan na asa aha na dipikiran na asa aha pakirimon na say saut maibahonon ni debata dakke hita olo songoni sayolo do aha na dipikirata tau dolhon dang adong dibatai narohata dang adongi holan logika holan pikiran tu jolman holan hamalona alai dang jatuh sibana siat debatado hamoraon siat debatado mual nia kepikiran pasu-pasu apistara ni di sini kita yang selalu salah kita tinggi hati gijang rohata holan nga godang sautik pengalamat ta termakatai hita gudang mar guru mahita songon tu dia hita mar guru adona di sinuan di hutata eme lama boras eme lam tu dia do lam tu kijang do manam tu toru bayi dudah boti ipe tasuan lam tu gijang do manang lam tu toru do iman amana tasuan nata boto amanginang lam tu gijang imana adong do suan-suanan adakah tanaman yang kita ketahui semakin kita tanam semakin tumbuh dia berkembang dia naik ke atas gari buah kelapa pe songoni matimbu nate tongdo bulung-bulung na itu pe mangalinggomi ibana tongdo buahna di linggoman ni bulung-bulung ni alanima manginang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus nang igilon ni marhite buku esteron hita
asa tutu si tutu hita mar Tuhan. Idu na nido Pangilio Matius jumoloma lului hamu harajaon ni di bata baru pe leonon nama aka odeng tu hita sudi. Amin. Unang modom hamu si. Sangana modok-modok doang mambigi turpukon jamito. Nangaliat do buah do asai pamate sudi asion. Jadi Esther memang adalah wanita yang tangguh, militan. Esther. Aku boto ini Esther songon dia son. Waduh, kamu. Hah? Tangguh doamu, militan doamu. Binereng mak. Nama saon mangodolon hasation ni debata. Tu naung bina baga-baga kon jala mangale kon haluon tu bangsonai di masa hasusa an bolon. Tar patupa debatado pabalik kon akka namasai. Justru si Haman do keluargana do sudiaka pengikutna osido di paredepon binunu ni Raja Ahasveros gabe baliksa paritai dak parita ni si Haman bena berlaku alai parita ni si Esther marhite alana gabe inang sori pada ni si Ahasveros monang si Esther. Hamonangan ni halak Yahudi maralohon akamusunai Uhud ma paingoton waso ni debata dohot hagogoon ni debata dohot panggomgomion ni debata ido benang merahna. Hamonangan halak Yahudion gabe sada bukti maun diramoti dipasu-pasu debata dohot hasatiaun ni debata di bangsona Uhud sada napaingoton maun tung soha dodo waddo pambahenan ni debata jala mamakai akahalak tu ulaon naso hapikiran dan hapikiran ni halak Yahudi dan hapikiran ni halak Yahudi na gabe songonido si Esther dipakai debata alani unang tapakai pikiran ta alai unang gabe suku kamu ay songon dia mang dang pakai pikiran salah do isku-suku ni pakailah pikiranmu beserta hatimu. Mata guru roha sisian. Mata magabe gurum marnida akan masa dohok nanaing si pamasahon ni debata jala hapur siomi pahehe pangulu mahapur siomi marnida akan masaon dohok nanaing pamason ni debata muse haduan di Portibion. Unang tung gambelem baho unang tung tangi sodot holsuan dang marlapatan niya manginang marsak komadele ho ay sa marminggu yaw saya pertanyaan saya dohot do aku punguan tu Salomon tu Solomon macam padoh muna dang marlapatan ngulu na songoni. Hidup kekristenan harus hidup yang berpengharapan. Amin. Doko kamu jo hidup orang Kristen sudehamu ale anggona Islam keluar mak manang karismatik keluar mak hidup orang Kristen adalah hidup yang berpengabdian tu debata
ikonido. Jadi songon dia do pengabdiata pambahenata tu di bata bah taulah homa ta parhagogo homa makirim mahita molo sadarion jatuh hamu alai ikon bangun alai unang parhatutu jatuh bangun itu tuh molo karisten ma he ma pa he ma karistemi alai unang marna lebah ho jala unang oloho mangulu di hagiot ni roham ala uti ni portibiodoi taktik politik dunia ini itu bagaimana kita supaya hancur, supaya kita tidak bertuhan, supaya kita berpisah dengan Tuhan karena begitu banyaknya problema kehidupan akan mengancam manusia itu. Jadi ikon margugu dohita, ikon marpakiremo dohita. Ate, ikon marpakiremo do. Unang hulsuan ita. Asal ro paraduta manaringoti hepeng, tong do hepeng ina. Unang manguluho. Korek tanui, tanopon isi dirim. Ate, hepeng, otik hepeng, pilem bulanan. Bah, itu semua akan Tuhan berikan. Akana masih lehon tuhara jaon ni di bata lam di pamora di bata dui. Amin. Ingot mak, lam di pamora di bata dui. Alai molo tadok amanginang, dah dong hepeng nami bah inna. Itulah maundangan pesta dane 22 Agustusi anggoi tulakone di Batama pasu-pasu tuho. Amin. Iya. Au di pertanyaan saya berek dui. Unang majo inna. Roma Tuhani unang majo dah uliat dah setabi dah tauton majo inna tong. Habis alak ko maalang manadong di bengmi ima alak kon unang leon tu di bata. Asai botoho. Asai boto hita unang leon makolit mahita di debata makolit mahita di hurian di debata asa tong tutu makolit debata tu hita tutudui Tuhan sekali-sekali tidak akan memperdulikan orang yang tidak peduli dengan kerajaan Allah yang Dia dirikan. Ala sian ibana do mual ni saluhut nei. Amin. Ibana do mual ni saluhut nei. Alani uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus songon si Esther laho patulus son sakapna patupa hati kuran di patupa de bata dui. Atong dipakai de bata mahita di parar de bata mahita lau paluaon sude gulmit ni ngoluta natado namarsitaono namarsak ngaulsuan hita adong maro halak na parhitian na sinuru ni Tuhan lau paluahon hita aka inaon sayulo dua marsungut-sungut tu akamata mana pa udah berapa lagi nih gimana nih untuk anak kita begini-begini nah macam alai mo Roma tuhamu tiba-tiba di sia mata di sidak dana nah 100 juta na tar songko to jantungo mati muse ha ido bahayana hati-hati aka inaon saya songoni don au poti ido kan aka ina alah jujurlah ini gereja ini oh lo amang inamut tong asa utangnya kona non ido jadi tolonglah jangan dipakaikan ini untuk melakukan semua pekerjaan kita di dunia ini karena dunia ini suka memakai ini supaya rasanya kita merasa benar dan Tuhan tidak akan pernah benar lagi dalam kehidupan kita. Amin. Mari kita berdoa.
Mauliate ma Tuhan di bata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami sela asiro tolong ni roham dok dengan di basam na saya tok tong ho Tuhan mangaramuti mama suma suami mangiring-iring saluhut aka pardelanan ni ngulu nami. Mauliate ma Tuhan di hatam di minggu nami sadarion. Di paingot to kami marhite buku ni si Esther asa hehe kami asalam tangha porsion nami Tuhan. Lau pahiu ton ngulu nami mulu tungpe godang akana mangangembati di sudia ka porsion nami alai pos roha nami Tuhan adong do HP dalanmu lau patu pahon haluaut di hami Tuhan asa mona kami di sudia ka pergumulan ngulu nami Tuhan suak soni na dohono nami na niarsako nami di ngulu nami on atong Tuhan margugu mahami marpakirim mahami toktong tuho Tuhan asa hodo Tuhan jala di bata nami na punah kami paluahon kami jala marhamonanga kami di salut kulmit ni ngulu nami di bagasan sedarion Tuhan aka tikting na masa do sipa masau ni uriam atong Tuhan dongani ma kami saluhut ma pangulan ni uriam rap doa ka ruas lau patu panui Tuhan asa unang mangusat di kami asa unang sayu pangasau kami pikiran nami alai sayo homa Tuhan nahu pangasau kami marhite gugu na sekoi ma Tuhan na toktong rabbuy kami madalaton sudi akka program-program ni uriami Tuhan jolma nagalido kami Tuhan alai marsaordo di daging ng pamatang nami totim atong hehe matotimi Tuhan panguluhok kami asa hehe kami Tuhan asa mona kami Tuhan maralo sudia kana jahat jala sai homa Tuhan pakirimo nami na pangulu kami na palo kami sian sudia ka ngumit ingulu nami atong debata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami pasu masalut akaruas nyuriam pasu masalut Tuhan kami na pungon asa marhite pangaramu tio do pasu-pasumi Tuhan mona kami marlaut sudia kana jahat jala hodo pamonako kami atong Tuhan debata Jehova di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami upasa tami matang yang nami odo elirik nami Tuhan nau sombo kami marhite-hite guarenakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang nami Tuhan amin mari dehita lasuhut ma tapasa peliata
ya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na denggan do nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa nguparhasi ang hami pilihanon. Patimbulhon harajomu. Di tonga-tonga ni riam dohot di portibion. Buhay marohan hami marhite-hite todim. Asalam mutadda hami godang nisi leon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham, di Banua Tongon songona di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluat siapari, se sama rusanami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diremoti Tuhan de batamaho, di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hom madamina tutodim. Amin. Madita. Espírito Sapulelo. Espírito Sapulelo.